Lalu nilitum pini labang so ingdeng hong kebra ke thom hawar kar biri so nim so rong aje labang so katalon ponon da kongkram ador so pathua klamalo ini ladak sekari teron kedeng arani si pini hok pon lo lasi nilitum ke cengsi asayang deng lo lase laso asayang deng jut kok penapi nilitum donri kangpu asayang deng lo laso pi nilitum hemtum kangpu laso asayang deng lo lapen dutulang nilitum riso terang kangpu lalon par kela riso ya jang mate sarpi sarpu ladak aktimang paratum si mohor kacen neba dimdo laso tapi ni singpu poniko laso sayang deng deng det penapi nilitum terang atum pan kedeng lake por phai pho pen por phai troxian por phai troxi pen an latum nang leet lo pulo tenilitum ladak harmana mai ingni thupo labang so harman mai long bangke terang atum long mai pula pen kongchon bang atum pen nilitum cingki cingwai po labang so ingdeng thong kep rage thom hawar kar biri so nimso rong aje pini dak ni phai thong kep pen tre ni phai ke thom an ko son si keme ke chogi ma kachipate messenger farman fan nilitum kini asai ke deng pon bangke la non hong jai kang kupon labang so karlitang sikari teron alangli pan amen en pensi pini labang so hong jai bangke pini ke deng arani hok pon pen alangli sopo akleng si mensing teron ake hai long ri habe kongsi pini labang so ini nanglin man tilada sekali teron arani kang kupon penanglin bilang ti dipaklang pon kadang nilitum la
Pini thongker age thong angdeng Junior Karbi Youth Festival mate rongkhang hawar karbi riso nimso rong aje arani pini tarik thongkep sirkep nasurin karapho urmiarni nasi nilipo la karlitang sikari teron kedeng arani iglo nasi pinia bangke dak rongkhang hawar amai riso nimso tum anso se ke kan me kilun me phan sini tumta arnam ahai hang pilo lapen ke ni tumta pini labangso donri kang pupon la solong ang deng le rok sini tum pupon inglo lasi riso yang atumanta lapen rongkhang hawar kedo korte injira tumanta elitum ani mate elitum aron ajuta nalong nangachitong nun peji phamsi ini karbia khai ke to antum hanta nirhin pen chuning riglo pansini liram thebang intoni kolo kado ajo risu do an yang do an tum hanta ei matha na ne jadi nang ni dun miji kan miji inte ong tim mong kro so mi chi ni lang chi kon chen dai to pa Butha jo rongkhang hawa